Karena kan pemerintah menganjurkan. Cembreng bae dewek-dewek. Gue lah mau goton ya lu. Ngapain? Apaan gue lu duduk aja begini. Mbak, kita di kata si Caplang ya, Baba sampai 7 kali bisulan ya kagak bakal beliin saya motor. Kata siapa? Caplang, Buset. Boro-boro 7 kali, sekali aja gue panas dingin. Atau beli motor saya buruan ah. Lah tenang mau beli apaan, terasi sekali ada. Caplang yang punya motor, saya orang beli-beli. Ntar si Caplang ngatain gue bisulan sampai 7 kali dapat beli motor. Eh, Jabrik, Mbak, kan gua udah bilang ngambil motor di dealer nggak seperti beli terasi di warung, cepet kan musuh. Ah, lu. Proses, Hah? Proses. Ya begitu. Elah. Lu kayaknya gampang aja lu kalau pengen sama apa-apa, udah kayak apa sih lu? Pusing gua kan, Wang, gitu lu mulu. Tadi RT kemari, Ngapain? Udah gua.